You got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me, and I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be. Subscribe je bawah nah. Like, komen bawah. Like, comment, subscribe. Oh, taruih leh. Jadi, awak ka barangkek ka arena lai, sanak. Ah, ko uda-uda lai siap-siap, sanak. Ko layang ko agak payah ambo ko, sanak. Lebar, lebar dari jalan, ah. Duo layang jadi duo, sanak. Ah, tu ciek yang ketek, sanak. Duo lai ndak mungkin tu, sanak. Yang enggak kaduo jadi gitu. Kunci kah? Tu, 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 tu. Honda. Ndak, kunci Honda Bang At. Ah, ko sanak lah dibawa Bang At. Bawa put lah yang ko sanak. Semoga selamat sampai tujuan tu. Ah. Nah. Yang ketek nah. Ah, buat tu yang sanak, gadang dari jalan. Nampak gadang dari jalan, wah. Seluruh kota merupakan Merupakan tempat bermain yang asik. Oh, senangnya, aku senang sekali. Kalau begini, aku jadi sibuk. Berusaha mengejar-ngejar dia. Matahari. Patah di jalan sanak. Patah, Bot. Oh iyo, patah sanak. Pas bana sanak manumpang awak. Ka oto uda ko sanak. Patah di ko yo. Sanak, uda ko lewat sanak. Deh, gadang bana lah sanak. Jadi, alhamdulillah, sanak. Ah, lai batambah agak mudah awak sanak. Anak banyak rezeki, mantap sanak. Ah, dapek tumpangan awak sanak. Di sanak, sadang dikabek samo Uda Jimmy sanak. Ah, manumpang awak samo oto ciek sanak. Di Bang At jadi stokar ko sanak. Oh, ciek layang di balakang. Alhamdulillah dapek tumpangan, Bang, ah. Rezeki rancak, anak banyak, ah. Iya. Speri tadi lah taruih buat. Oh, lah taruih lah yang ketek ciek sanak. Ndak rasaki lah yang ketek tu ni oto tu. Ah, ko sanak awak lah ampia sampai ka arena sanak. Ah, ko layang lah. Lah nampak layang lah. Oto yang bawa layang tadi masih di balakang sanak. Itulah. Ah, ko sanak, awak lah ampia tibo di arena sanak. Ah, otonyo sanak yang mambawa layang sanak. Tu Da Jimmy sanak. Ah, ko sanak, awak lah sampai di Lurah Guguak nah, Bang. Nagari Ampalu. Nagari Ampalu. Apa ya? Kecamatan Lareh Nan Panjang. Kecamatan Lareh Nan Panjang. Ah, tu tampek batandiang sanak, arena nyo. Ini bakuntai sanak. Onde. Ah, ko layang yang lah naiak sanak. Ah, ko sanak. Ah, lah tibo awak di arena sanak. Ah, turunan layang sanak. Oh, udah urang manurun layang sanak. Jangan lupa subscribe-nya ya, guys. Dan pencet tombol lonceng di bawah ini. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe.